IBhayibhili lintshela ngendoda okuthiwa nguManase, indoda eyayingumthakathi by accomplice. Babakhe wamtshiyela ikingdom, yena wasale ichaphaza, waromba ngabantwana, waba busy ngezifebe, wabuilda ama-altars kaBhali, wagida labathakathi ebusuku emathuneni. Ngakho-ke waba ngumthakathi by accomplice. Alingizwa, bakhona abanye abantu abangabathakathi by accomplice. Abazali babathume esikolweni ukuthi beyefunda, bona batshona begida umlando, bekhohlwa ukuyenza umlando wokufunda, babuyela belabo F endlini, bachaphaza ikingdom ngabathakathi by accomplice. Bakhona abanye abaphiwa ubuhle, ama-yellow bone, I'm talking ama-hourglass bodies, ama-summer bodies, ama-hosh caramine, kodwa kulokuthi besebenzise imizimba emihle leyi ibe lithempeli likaNkulunkulu, bona bayidlalisile, bachaphaza ikingdom. Ngakho-ke bangabathakathi by accomplice. Bakhona abanye abantu futhi abaphiwa igift nguNkulunkulu, babusiswa ngabantwana, kodwa when they came face to face with executing responsibility, babaleka ngenyawo zombili, bafunga ngethuna ukuthi ababazi laba abantwana, baze baphunyuka. Khathesi ubaby mama is struggling alone, wena ubhizi uyahlabela labangani bakho, uthi ma-problems ese-disappear. You think you are a hero. Zwana bhuti wami, you are not a hero, you are a zero. Ungumthakathi by accomplice. IBhayibhili lami beselisithi lona uJesu uthe sediniwe ngobuthakathi bukaManase, wathumela inkosi yase-Asiriya, yafika yamdonsa ngamakhala, yamhambisa e-Asiriya. UManase uthe efike e-Asiriya, wananzelela ububi bakhe bonke, and he humbled himself before the Lord. uNkulunkulu wamthethelela izono zakhe. Haleluya, haleluya, haleluya! We have a God othethelela izono, bazalwane abathandekayo. If you confess your sins, he is faithful and just to forgive us. UManase warealize ububi bakhe. Zwana mthakathi by accomplice, if you humble yourself before the Lord, I know of a Jesus, the Son of God, I know of a Jesus, the Son of Nazareth, I know of a Jesus, the one who came and died on the cross for you. UNkulunkulu, he is ready to forgive you. UJohn ebesevala ngokuthi yena, these things ngiyawabhala ukuze lingawoni, but just in case you sin, we have an advocate, Jesus Christ. And Jesus Christ, mzalwane othandekayo, today is in the most holy place, uyakuncengela mthakathi by accomplice. Ngiyakuncenga lami ukuthi njengoManase, realize your sin, uzihamble phambi kwaNkulunkulu. If you humble yourself, uNkulunkulu uzakuthethela izono.